Garcia and family, Reggie Rose Malyari and family, Pernia family, June Maribel Gomez and family, Darren and Eddie Kayanan, Meng Merly Makabali and At para kareng kapagnasan da ri Mayor Teddy Tumang and family, Eli Gold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Jade Luis Sarmiento, Michael, Rachel, Paul Marie, and Gabriel Marie. Alintog, Mark. Alvin Esguerra, Annalisa Cabral for fast recovery, Sino, Neil Randel Tayag, Jordan Lising, Jonathan Bulaon, Arnold Catherine Maniti and family, at Edmond Lising. At ding magmasusi king karelang kebaitan, Freya Tayag, Rowen Agatha Manalili, Elisa Onofre, Teodosio Loreta Tumang, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Lauriana Esguerra, Celestiano Virginia Panlaki, Ignacio Supan, Manuel Gomez, Filipinas Ignacio Noel Macabali, Reynerio Llanera, Lolita Braulio Cunanan, Wilfredo Lim, Guillermo Camiling, Jesus Lim, Virgilio Maniti, Feliciano Rosita Ferdinand and Jose Soriano, Kylie Micaela Romantico, Nathan Braille Lasatin, Thomas Edmond Broquesa, Rizalina Zenaida Lolita, Lucy and Lorenzo Tayag, Maria Magdalena Apigo, Jesus Esguerra, Miguelito Padrique, Mario Leticia Heron Pineda, Dolores Catu, Diosdado Ligaya Nucum, Rafael Adawag Senior, Arnel Gomez, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Decilio Junior, Nancy Angeles, Adelaida Purisima, Cesar Malyari Senior, Primavera and Cirila, Bong Junior Gonzales, Jinlay Sampang, Jose Senior and Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Juanita Nicolas Cunan, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Azir Tiki, Gaudencio Sunga Senior, Tina Marie Yumul, Antonio Leonicia Atienza, Atilano Oliva Jesus Atienza, Jose Esperanza Maniago, Angelito Vergara, Jan Cinco, Jesus de la Cruz Senior, Mary Joy de la Cruz, Oscar Senior Maniago, Elita Gomez, Diosdado Sicat, Carolina Sicat, Pablo Reina Malyari, Dec Merly Pasamba, Gloria Jimenez, Roger Guevara, Ising Dizon, Candido Marieta Quizon, Jose Victorina Joey Magsino, Mark Christian Macabali, Francisco Teresita Tayag, Emilia Soliman, Jesus Tuason, Darwin Tayag, Hipolito Bondoc, Eduardo Martinez, Rebecca Mamangun, Enrique Francisca Mamangun, Mary Grace Gomez, Estela Gomez, Marcela Talagtag, Tita Rodolfo Mamangun, Alejandro Jonathan Gomez, Diosdado Juanita Gomez, Carlota Emmanuel Tayag, Eustaquio Tayag, Edgardo Catherine Lising. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad ta pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing ka-21 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Sisyan tala ngeni ring kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisyan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip at pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing Ibpa ring sabla, Pagnasan mung itimawa ring sablang tau, kapamilatan ning kalayan a mipagtagumpen para kekami, king mabayat nang paralan Jesucristong Anak mu. Dinan mu keng metung a tune diwa ning pamagmisyun, ban maging balayan mu kami a makabuklat king balang metung at king balang tau ampon kultura. Ipayabut mu kekami ing mapakumbabang pamangilala king mayap a mayayakit numan karin. Ba ming ayubug pasibayu at agawang ganap king wangis nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu sasabian na iti, Daratang na ku, ban tipunan ku la ring memalenda ring sablang bansa. Potang ikwa ra nang mitipun-tipun, akit da nung nanu ing arapat ning upaya ku, at abalu ra king aku ing mamarusa karela. Dapot itagan ku la ring mapilan karela, at itubud ku la karing bansa, at karing mangarayung lugal a e pa mipabalitan king kabantugan ku, o e pa menakit king degulan ku at upaya. Karin Espanya, Libya, at Lydia, kambe ring mangagaling dang talapamana, at karin king Tubal at Javan. Ihayag da busal dareting bansa ing kanakung kayupayan. Iuli ra la antimong pasalubung da kanaku ring kekong kabalen a atyu kareting bansa. Iyatad da la king banal kung bunduk-bundukan karin Jerusalem, pakasake la karing kabayu, asno, kamelyu, karing karwahi, at gareta, antimo nung makananung ding Israelita, magdala lang ain at trigu king templu, karing lulanan a malinis. Gawan ku lang pari at Levita ring mapilan karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta kayu, munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Akalingwan yu na wari itang amanung babie sikanan lub a ayapse ning Dios kekayu antimong anak na. Anak ko, e mu gagawan alang ulaga nung wari't ing Ginu itulid na ing kamalian mu. E ka sa paisira lub nung sasabianan na ka. Uling ing Ginu didisiplinahan no ring sablang kaluguran na at babarugan no ring sablang kikilalanan nang anak na. Nanu man ing kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa ning metung a ibpa. Uling ding kekong kasakitan, pakilala ra king ing Dios tuturing na kong anak na. Atin ya waring anak a e na bitasang perusan ning keyang tata? Neng daralan tamung kasakitan ketang oras a ita, Wa, tutung maplas at e pibuburian, dapot kalabas na, ding mirasnan king anti kaniting kasakitan, miririnan na lang kapayapan at mikakalisyun na la. Inya, itas yu la ring gamat yu, yung mangalambut, at pasiknangan yu la ring tud yung mangaina. Isulung yu ing kekong paglakad karing gasgas a matulid. Ban keta, ing bitis yung mepile, e ya mabalda. Nune lakwas yang kumayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa ku, nung e mu king kapamilatan ku. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na, tuturu ya karing balang balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang keya, ngana, "Ginu, ditak la mu ring taung miligtas?" Nganang mekibat Jesus, "Pagpilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub at e la milub. Kabud sera ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kong katuk. Sabian yu, 'Ginu, paluban yu kami.' Ipakibat na kekayu, 'E ra ko balu penibatan.' At sasabian ku kekayu, at sabian yu keya, 'Kesulu mu kaming mengan at meninum, at tinuru ka karing balen mi.' At sabian nang pasibayu kekayu, 'E ku balu nung nu ko tau. Dumayu kayu kanaku, ikong sablang mangarok a dapat.' Tumangis kayu at mitigis a ipan, kabud akit yung atilu king kayarian ning Dios di Abraham, Isaac, at Jacob, at ding sablang propeta, at ikayu naman, mitabi kayu. At datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king lamesa king kayarian na ning Dios. Kanita ring makatauli ngeni, miyuna la, at ding makauna ngeni mitauli la. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung kanu kareng mangasakit a amanung malyari tamung damdaman ibat king asbuk ning metung a tau, ila pin deting amanu. E da ka balu. Pasensya na. E da ka talaga kakilala. I do not know you. Pasensya na. Talagang hindi kita kilala. Pero malino keka, balu mu, paniwalan mu, mikilala kayu. Balu me at balu na ka. Pero ing tau pala, e na ka balu, e na ka akikilala. Aray, kasakit, e makarine ita, sablang balu mu, sablang isip mu, balu me at balu na ka. Pero ing tutu pala, para kaya, e kayu mikilala. Kaluguran kung kapatad, deti kanung mangasakit a amanu, datang ing panaun, datang ing aldo, mapalyaring damdaman tala mismu king Ginu. Kabang pagpilitan ta kanung lungub king maskup, king makiput a pasbul ning bie at ning kaligtasan, kabang manenaya tamu king lual ning pasbul ning kayang kayarian, at katuk ta nang katuk, at sabian tamu kaya, "Ginu, paluban mu kami." At pakibat na kekatamu, "E ra kayu balu penibatan. Pasensya na, e da kayu talaga kakilala. E da kayu balu." At magtaka tamu, mirit tamu at mangutang, at nga tamu kanu kaya, "Nanu? E mu ke balu? E na katamu balu? E wari, kayabe tayang mengan, akainuman taya pa. Menaral ya karing balen tamu. Meging followers na katamu. Obat e na katamu balu? Obat e na katamu kakilala? Nanu, mika-amnesia ya ing Dios? Magulyan ya ing Apung Ginu? Mangalingwan ya naman ing Dios? Obat e na katamu balu?" Kaluguran kung kapatad, kareting kutang, oyni ing pakibat ning Ginu. "Dumayu kayu kanaku, ikayung mangarok a dapat. Makoko keng panimanman ku, ikayung mangarok a ugali." Ding e na pala balu, ila pin detang bala da tutuki la kaya, pero e no man tututu king pamanuki kaya. E no balu ring mangarok a dapat. E no balu detang mature a ugali. Dapot detang mayap, detang magkapilit maging mayap, detang biasang makiutus karing karelang kaparang tau, detang taung tutu, balu na lang balu, kakilala na lang kakilala, uling akakit ne king pangatau da ing sarili na. Bakit? Obat akakit ne ing pangatau na, ing sarili na king pangatau da? Ating malilyari karela, potang sisimba la, potang manalangin la, potang magdebosyun la. E pala sapat ing sisimba tamu. E pala sapat ing mangadi tamu. E pala sapat ing mag-Bible sharing tamu. E pala sapat ing mag-Black Rosary tamu. E pala sapat ing mag-BEC tamu. Dapat pala, Kabang gagawan tala deting dapat kabanalan, itamu man mipabanalan tamu. Susulung tamu king kayapan, mas maging mayap a kaparang tau. E pala sapat ing mapanyaup tamu, mapamie karing mangailangan. Dapat pala manibatan king kalalaman ning pusu tamu ing tune malasakit at masabal. At e tamu mu gagamitan ing kekatamung pamagkawang gawa, bang kanita sumikat tamu, makilala, at ing kekatamung dapat kayapan, pampapogi points mu pala. Ing tune na palang parasan ning pamanyamba, pamanalangin, pamagdebosyun, pamanuki kang Jesus, yapin ing lalalam a relasyun keya. At kabang manatili tamu kaniting relasyun, kabang lalalam ing kekatamung kaugnayan kaya, ating pamagbayung malilyari king pamisip, king panlalawe, at king panugali tamu king bie. Kaba palang manatili tamu king malalam a relasyun kang Jesus, dapat lalu tang maging mayap a kaparang tau. Ating tune lugud at malasakit karing aliwa. At potang mayayakit ing mayap a panugali kekatamu, siguradung akilala na katamu ning Ginu. At sabian na kekatamu, "Mekeni, lungub kayu king kayarian ku, uling e da kayu mu balu, e da kayu mu kabud kakilala. Kakilala da kong kakilala, uling kakaluguran da kayu. Mekeni, makipagsaya kayu kanaku king kakung kayarian." Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nona Mariang Birhen, linasa lalam nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu ban kalupa ning Dios, matula talang tanggapan ding sablang tau karing pusu tamu't pibale-bale, at nga tamung sumabi, Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para king Santa Iglesia, ban kapilan man e tuknang mipapasyag king ebanghelyu karing sablang balayan, lengguahe at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano, ban e la manatiling makakulung kilub ding sarili rang katangian at tradisyun, nune pabandian de ing metung at metung kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para karing sablang masisira lub, pauli ning kaplas ding kapagsubukan at sakit, ban e ro isara ding karelang pusu, nune mabiasa lang sumulung kapamilatan ding karelang kasakitan anting tau at anting Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para karing komunidad tang Kristiana, ban misan metung tamu, ban alang manamdaman anting metung a dayuan, busal tamu, ban makabuklat tamu king metung at metung at karing sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mu ring sabla king kekang kayarian. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, tipunan mu ring sabla king kekang kayarian. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios, gawan mung makirake kami king lugud mung makabuklat karing sablang tau, at matula mi lang tanggapan king kapatad ming Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan nang tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na keng balayan mu. King kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan at pamisasanmetung ing kekang banal a Iglesia. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mong pasibayu keka, kapamilatan ning daya na ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mo ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mong maging balayan mu, ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mong katawan nang Kristo, at karinan na ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming masayang kakanta. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyayampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol, lalung-lalu na i San Bartolome a parangalan mi king aldo a iti, at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening aduan king Ibpa, king sana, Mipabilang tamu karing keyang pagarian. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, iyang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Peace be with you po. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu, manan na sanang iting Eukaristia, pasulungan na karing pusu mi ing pakayap nang upaya ning kekang lugud. Antabayanan na sana at panimunan ing kekaming pamagkapilit munye tula keka karing sablang bage daraptan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tuklu ko pung pasibayu para karing kapabaluan. Karing anggang opisyalis ampong miyembru ning Knights of the Blessed Sacrament at o ding kekatamu pung altar servers. Atin tamung General Assembly neng daratang a Sabadu, August 30, alas 8 na ning abak, keti king parokya. Makanyan mu naman pu, itang alas 10:30, ding bibilug king Parish Core Group ning BEC, atin tamu naman pung pamipulung ampon pamagaral. Dakal pung dakal a salamat. At salamat mu naman pu kareng binye yu king kekatamung second collection, keti king parokya, mekalikum tamu pung 7,275 pesos. 7,275 pesos. At king mabilug a parokya, mekalikum tamung 25,336 pesos. 25,336 pesos. At deti pu, merimit na la king finance office ning Chancery. Pasibayu pu, dakal pung salamat. Talakad ko ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, paligayan taya ing Dios kapamilatan da ring pamibie-bie tamu. Salamat king Dios.